أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Жакъасеб нилъер вагӀза буго заман, гӀуж гӀадада хвезабизе бегьунгутӀиялъул хӀакъалъулъ, гӀужалдаса пайда босизе ккеялъул хӀакъалъулъ бугеб. Аллагьас Къуръаналда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Нуж Аллагьасул нигӀматал рикӀкӀине рехсезе лъугьанани, нужеда гьеб рехсон хӀалкӀвезе гьечӀила Аллагьасул нигӀматал. ГьедигӀан гӀемерал нигӀматал ругила Аллагьас кьурал. Гьел Аллагьас кьурал нигӀматазул руго чӀахӀиял нигӀматалги, гӀисиналги. ГӀисинал нигӀматал ккола Аллагьас кьураб нилъее лъимал-хъизан, цинги гьединго магӀишат-яшав букӀа, бокьараб дуниялалъул рокъов инсан жинде хӀажалъулебщинаб, Аллагьас жиндие кьурабщинаб жо. Чорхол гьунар-къуват букӀа, безул канлъи букӀа, кинабниги жо. Гьел рикӀкӀунел руго гӀисинал нигӀматазда гьоркьоре. Гьанже гьел нигӀматазул чӀахӀиялги руго. ЧӀахӀиял нигӀматалдаса ккола Аллагьасде иман лъей. Аллагьасде иман лъуралъун вати. РекӀелъ иман букӀин. КӀиабилеб кколеб буго черхалъе бугеб сахлъи, саламалъи. Балагь-къварилъиялдаса саламалъи. Лъабабилеб кколеб буго чӀахӀиял нигӀматазул нигӀматул гӀилми, гӀилму, Аллагьас кьураб гӀилмух. Гьебги бицун хӀалкӀолареб нигӀмат буго, щайилан абунани, гӀилмуялдалъун гурого Аллагь лъазеги, ахират лъазеги, кинаб жо лъазе рес букӀунарелъул, жиндалъун гӀилмуялъул хиралъи бараб букӀунила, жиндалъун лъазабулеб жоялъухъ балагьун. Мисалалъе, Аллагь лъазабулеб гӀилму, гьеб бищун хирияб гӀилму букӀуна. Цинги гӀилмуялъул, цинги даражаби жиб лъазабулеб жоялда хал гьабун букӀунилаха. Ункъабилеги кколеб буго нигӀматуз заман. Аллагьас кьураб заманлъун бугеб нигӀмат, ай нилъее кьураб заман. Къоял, секунд, минутал. Гьебги гьел киналниги нигӀматазул бищун кӀудиялдасан кколеб буго, иманалдаса хадуб. Инсанасул гӀумруго гьеб ккола заман. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам, Аллагьас 60 соналъул гӀумру жиндие кьурав чиясе Аллагьас гьев чиясул гӀузру къабул гьабуларилаха. Гьев чиясе Аллагьас цеве щвараб мехалъ бачине гӀузру букӀунарила. 60 сон жиндие Аллагьас гӀумруялъул кьурав чияс. Гьадин ккана, додин ккана абураб гӀилла-гӀузру Аллагьас къабул гьабуларила гьесул. Гьанже гьеб хӀадисалдасанги нилъеда бичӀчӀулеб буго Аллагьас заманалъул бицунеб, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, заманалъул рехсей гьабулеб букӀинха, 60 сон гӀумруялъул кьурав чиясе Аллагьас цеве бачине гӀузру букӀунарилан абун. Къуръаналда Аллагьас абулеб буго, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, чанго бакӀалда заманаялдалъун гьедулев вуго Аллагь. والعصر, бакъанил гӀужал хӀа абун гьедулев вуго. Гьединго зухӀаялъул гӀужал хӀа абун гьедулев вуго. Гьединго рогьалил гӀужал хӀа абун гьедулев, чанго заманаялдалъун Аллагь гьедулеб бакӀал Къуръаналда чанго руго. Аллагь жиндалъун гьедизе кканани, цинги гьеб Аллагьас Къуръаналда рехсараб жоялъул цогидал рехсечӀеб жоялда данде хиралъиги тӀокӀлъиги букӀуна. Цинги гьеб гӀужалдалъун Аллагь гьедизе кканани, гьеб гӀуж гьедигӀан кӀвар бугеб жо букӀиналъ гьедарав вуго Аллагь. Нилъеца гӀадада цинги пайда босичӀого биччазе бегьунгутӀи бичӀчӀизабизе Аллагьас. Гьедулев вуго Аллагь. Дуца илаха гьанже гьеб заманаялъул къимат лъазе букӀине, Дуца 1000 сон Аллагьас дуе гӀумруялъулги кьунани, гьебги дуца гьадинго гӀадада биччан танани, ахирисеб хӀухьелалда шагьадат Аллагьас дур ракӀалдаги реханани, шагьадатги дуца битӀанани, мун абадал абадаялъ, ай вечно алжаналде ккаралъун лъугьуна мун, кколевлъун лъугьуна мун. Ай, ахирисеб хӀухьелалда дуда шагьадат ракӀалде щвеялдалъун, гьелеб гӀужха, ахирисеб секундаца, гьеле гьеб жоялъ решат гьабуна дур 1000 соналъул гӀумруялъул цинги хӀасил. Ай, гьедигӀан дагьаб заманаялъ инсан витӀун ккезеги рес букӀуна, гьедигӀан дагьаб заманаялъ мекъи ккезеги рес букӀуна. Аварагас абулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «НигӀматани магъбунун фигьима касирун минан нас». КӀиго нигӀмат буго Аллагьас кьураб, гӀемерал гӀадамалги жиндилъ гъапулаб. Ай, гӀадамазда ракӀалде щолареб, ургъулареб кӀиго нигӀмат буго: ас-сихӀату вал фарагъ. Черхалъе Аллагьас кьураб сахлъи-саламалъи, гьединго заман, регӀел. Гьеб кӀиябго нигӀмат буго гӀемер чи жиндасан жиндилъ гуккулеб кӀиго нигӀмат. Нилъеда лъала гьеб гӀуж цӀакъ хехго тӀаса унеб жо букӀуна гьеб. Квешлъиялъулъ инабуниги, лъикӀлъиялъулъ инабунаниги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, заман гӀадада хвечӀого букӀине, нилъее жиб-жиб жоялъулъ Аллагь рехсе бихьизабун буго. Мисалалъе, туалеталда жанив унеб мех, къватӀив вахъунеб мех, цинги мажгиталда жанив лъугьунев, къватӀив вахъунев, мажгиталда жанив нухда унаго, цинги цониги бакӀ гьечӀо аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, бацӀцӀадаб бакӀ Аллагь рехсезе жиндилъ бихьизабичӀеб. Щай гъоб, замана гӀадада инчӀого букӀинеха. Цинги гьеб заманаги ун хадуб нилъехъе нахъбуссунаро гьеб киданиги. БорчӀунаро хӀухьел, нахъбуссунаро. ЖужахӀалде ккарал гӀадамазул бищун кӀудияб къварилъи, гьезие бугеб къварилъи букӀунила, гьез Аллагьасда гьарулилаха, Къуръаналда бугеб жо буго гьеб. Аллагьас бицунин нилъеда, жужахӀалде ккарал чагӀаца ахӀизе буго: «Бисмиллагьир рахӀманир рахӀим, фаржигӀна нагӀмал салихӀа». БетӀергьан, ниж цӀидасан дуниялалде риччай, ниж ургъичӀо, кантӀичӀо, нижеца гьанже лъикӀаб гӀамал гьабила гьенибилан абун ахӀулел гьезха. Аллагьас цинги хабарги тун жани тӀерхьайилан абулила гъозда гъо жужахӀалда жаних. Нуж дораса рачӀунел ругила, кӀиабизе доре риччазе хӀукму къотӀи букӀичӀила абулила Аллагьас. Нужее заман кьун букӀана, пайда босичӀин. Имам ШафигӀияс абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, жинца тӀарикъаталъул агьлуялдехун гьалмагълъи гьабуна, гьездасан дие кӀиго пайда щванила. Цо гьезул рагӀи, тӀарикъатчагӀазул, жиндие пайда ккараб: «Ал-вакъту сайфун», гӀуж хвалчен буго, дуца гьеб къотӀичӀони, гьеб хвалченалъ мун къотӀулев. КӀиабилебги, дур нафс, ин шагъалтагьа билхӀакъи, хӀакъаб жоялдалъун, лъикӀаб жоялдалъун, цинги пайда бугеб жоялдехун дуца буссинабунани, дуе пайда кколеб ахираталда, дуца квешалдехун буссинабунани, дуца лъикӀалде буссинабичӀого жибго тани, автоматически квешалдехун буссун унеб жибго. Гьанже салафу-салихӀунал, цере рукӀарал лъикӀал гӀадамал, асхӀабзаби, табигӀунал, табигӀу табигӀунал, цере рукӀарал гӀадамал, гьел рукӀана бищунго гӀадамазул гӀужалдаса пайда босулеллъун. Гьез гӀужалдасан пайда босулаан, гъозги тӀалаб гьабулаанила жиб-жиб гӀуж, цинги лъикӀлъиялдалъун, пайдаялдалъун, Аллагь рехсиялдалъун инабизеха. Цо табигӀуназул, цо дуниял рехун тарав, тӀубанго Аллагьасе вуссарав табигӀуназул цоясда Цояс абулеб буго, цо чияс чӀезеги гьавун: «Дидехун кӀалъайилаха, ай дие цо пайда бугеб жо бице, кӀалъайила», – абулеб буго. Гъос данде абулеб буго: «Дуца доб бакъ чӀезабе, кун чӀезабе. Дица дуда жо абизегӀан, дир заман гӀадада хвечӀого букӀинеха». Ибну МасгӀудица абулеб буго, радияллагьу тагӀала гӀангьу, цониги жоялда жив цӀикӀкӀун пашманлъичӀилаха, жиндир гӀумруги жиндилъ мукъсанлъараб, цинги лъикӀаб гӀамалги дагьлъараб къоялдасагӀан жо пашманлъараб жо ккечӀилаха. Ай, жиндихъа борчӀунараб къоялдаса жо пашманлъанила, жиндилъ жиндир жив-жив къо гӀумруялдаса тӀаса унелъул. Цинги жиндир гӀумруялъул цо къоги тӀаса бахъараб, гьелда жаниб жиндир гӀамалги цӀикӀкӀинчӀеб. ГьелдасагӀан жив пашманлъараб жо гьечӀила. ХӀасанул Басрияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь: «Я бна Адам, ле, Адамил лъимер, ле, гӀадамила, мун хӀакъикъаталдаги къоял ругилаха, мун къоял руго, ай, мун вуго рикӀкӀун кьураб къояллъун вугев чи. فإذا ذهب يوم ذهب بعضك». Дур цо къо тӀаса гӀумруялъул араб мехалъ, дур цо час тӀаса уна. Дуе Аллагьас кьун букӀараб жоялъул цо час бахъун уна. Гьединго ХӀасанул Басрияс абулеб буго, рахӀимагьуллагь, жив нахъ регӀанилаха гьединал гӀадамазда, асхӀабзабаздаха, жодое гӀужазул хиралъи букӀарал, нужее жакъа месед гӀарацалъул хиралъи бугеб гӀадин. Нужее месед гӀарац, магӀишат бокьулелдасаги цӀикӀкӀун, гӀужал жодое рокьулел рукӀарал гӀадамазда жив нахъ регӀанила, жинда рихьанила гьел. Ай, гӀужадаса пайда босех. Цо цере рукӀарал салафу салихӀуназул цояс абулеб буго, жиндие бищун захӀматаб къойилаха, захӀматаб жойила, жив жиндилъ кваналеб заман бугила. Ай, кваназе ккеялъ пашманлъун вукӀунила жо, гьеб бугила жиндие бищун захӀматаб жо. Щай гьабулеб гӀибадатги гьоркьоб къотӀизабун кваназе ккеялъ. Ай, гьедигӀанги заман жодоца гӀадада биччаларел чагӀиха. Юсупил вас, ГӀисам абулев, чӀахӀиял чагӀазул цояв ккола гьав, гьас цо меседил гъурущги кьун, къалам бичун босанила, цоги валияс абулеб жо жинца хъвазе букӀинех. Щиб гъос хъвараб? «فالعمر قصير», гӀумру цӀакъ къокъаб жо бугилах. ГӀелмуги гӀемераб жо буго. ГӀелму тӀалаб гьабулев чиясе рекъолилаха жинца гӀужал гӀадада хвезарунгутӀизе. Кинабниги сагӀат-минуталаса пайда босе рекъолел гьесие. Гьединго къаси кьижун сордо рогьинчӀого, къаси сардилъги макьу бергьинегӀан пайда босе рекъола гьесие, живго цохӀо вугеб бакӀалдаги. Гьединго заманаялъул шайихзабаздаса, устарзабаздаса пайда босеги рекъола гьесие. «فليس كل ما فات يدرك». Кинабниги нилъехъа борчӀун араб жо нахъ гӀунтӀулеб жо букӀунарилаго. Нужеца пайда босейила кьураб заманалдасайила абулеб буго. Гьединго ЯгӀишил вас ГӀабид абулев Аллагьасул валияс абулеб буго, жив 30 соналъ чӀанила, жиндир квералъ кваначӀила жив 30 соналъ, жиндир яцалъ лъолаани жиндир кӀалдиб кваназ жоха, жинца хӀадис хъвалаанила. Ай, гъоб гьоркьоса къотӀизабичӀого кваназе заман гьечӀогоха, дигӀан замана гӀужаласа пайда босун, гъо яцалъ лъолаани жиндир кӀалдиб кваназе, кваназ жоялда жив вуссине течӀогоха. Гьединго имам Гъазалияс хъвалеб буго, цо чияс, гьелго цере рукӀарал чӀахӀиял чагӀазул цояс, доб кваназе квен гьабулароанила гъос, доб тӀехги багъарун доб гьекъолаанила. Гьеб кваналигӀанасеб заманалда жаниб дица 50 аят цӀалулила Къуръаналъулила абунха. Гьединго цойги гьединаго валияс суткаялда жаниб 1000 ракагӀат суннатал каказул балеб букӀанила, гьанже херлъун цо дагьаб загӀиплъараб мехалъ 500-ялда бахъизе кканила гъос, дагьаб-дагьккун дагь гьабунха, гъов кутакалда рекӀекълъун гӀодулев вукӀунаанила, жиндир бащдаб гӀибадат гьоркьоб аниланха. Гьанже нилъеца бициналъе гӀилла щибха бугеб? Нилъеда гьадин гӀуж цӀунун, заман цӀунун нилъехъа бажаруларо. Амма нилъеда лъазе къваригӀараб жо буго щиб? Нилъеца кин заман цӀунизе кколеб бугебали лъазе къваригӀун буго, долда тавбуги гьабизе къваригӀун буго. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, я дуниялалъе, я ахираталъе пайда гьечӀеб жоялде инсан вуссин цинги кутакалда какун буго. Нилъер заманалда борцанани гьабсагӀат бицараб жох. Нилъехъ балагье, нилъеца щиб кин заман хӀалтӀизабулев вугеялихъ. Телефоналги, телевизоралги, рекӀунеги, ретӀунеги нилъеца кин заман хвезабулев вугеяли. Цо ретӀунеб жо босе базаралде чи анани, чияс сагӀат кӀиго, лъабго бала рекъараб жо балагьулехъ базаралда жаниб. Мажгиталда жанив вачӀуна, какги бан, хадув азкарал гьаризегӀан гъосда жани хӀехьезе кӀоларо ва жани чӀезе кӀоларо гъосда. Муъминчи вукӀунилаха мажгиталда жанив ккараб мехалъ, ралъдалъе ккараб ччугӀа гӀадин, мунафикъ вукӀунила ракъдаде ккараб ччугӀа гӀадин. Гьанже мажгиталда жаниса хехго къотӀи вахъин, цинги гьеб жо беццуларо гьеб. Гьеб жо кутакалда какараб жо буго, рес букӀунха, амма гӀедегӀараб, чара гьечӀеб жо батӀияб жо буго. Гьаниб жаниса къотӀиги вахъун, гьудул кӀалтӀа хабар бицунев вукӀунаго, мажгиталда жаниса гӀадамал къотӀи рахъинегӀанха. Нилъер жакъа къоялъ битлъараб жо буго гьеб. Гьединго нилъеца, нилъер лъимал, рокъор ругел хъизанал лъимал тӀамулел гьечӀо нилъеца гӀужал цӀунизе. Дов муфтияс, къуддиса сирругьу, цо вагӀзаялда абулеб буго, Къуран МухӀаммад-хӀажи вачӀанила жиндихъе, жиндир графикалда жаниб, ай къоялъ бихьизабураб жиндир графикалда жаниб цо бащда сагӀат свободный хутӀулев вугила, гьеб замана жинда малъизе жо батани, жинда малъейилан вух. Гьединго, рахӀимагьуллагь, ГӀабдулвагьаб МухӀаммад, нилъеда лъала гъоз гӀужал кин пайда босулев вукӀарали гӀужаздаса. Цо нухалъ цо бакӀалде вагӀза-хабаралъги ун, чанго бакӀалда вагӀза-хабарги гьабун, рихьун росулъе щвараб мехалъ, гъоб букӀана 10 тӀубалел заманха. 10 тӀубалел заманаялъ гъос гъова вугев гъов росулъа дибирасда абуна, 12 тӀубазегӀан жо свободно вугила, цинги цо школалда бугони, садикалда бугони, цо дандчӀвай щайила дуца организовать гьабуларе къалъизегӀанин вух. Гъос абулеб букӀана, цо дагьаб мехалъ отдых гьабейила, нилъ изегӀан сваканги ругила сапаралда, дура гьанив изегӀан бакӀалда ишванила, цо дагьаб мехалъ щайила къалъизегӀан отдых гьабуларейилан вух. Отдых бугила, гьениб дуца гьеб жиндие встречаби организовать гьарунанихъ. Гъол гӀужазул жо лъалел чагӀаца гӀуж гӀадада хвезе толаро нилъеца гьадинан. Цинги нилъееги къваригӀун буго, цо дагьаб тӀубан кӀвечӀониги, цо час, цо процент кӀвананиги, нилъеца къваригӀун буго хӀисабалда гьебги босун, цинги гӀужал цӀунизеха. Нилъеда гьанже тӀарикъаталъул рахъалдасан бицанани, тӀарикъаталъ нилъ куцала жиб-жиб сагӀат-минут Аллагь рехсеялда инабизех. Нилъеда малъулагури Аллагь рехсезе сагӀат-минуталъ. Гъоз нилъеда тӀакъалеб жо букӀуна дагьаб, амма хӀасил кӀудияб. Гьанже дагьаб жо щай къалеб? Гъоб магӀишат гьабизе кколел рукӀун, гъоб рахъ нилъер загӀипаб букӀун, нилъер устарас цинги дагьаб жо гуро тӀад къаларо, хутӀараб заманалъ магӀишаталъе заман нилъее кокол гьечӀо букӀинех. Амма тӀубараб къоялъ Аллагь рехсолев вугони, устарас дуца Аллагь рехсогейилан абуларо нилъеда. Рес бугегӀан заманалъ Аллагь рехсейилан абула нилъеда. ХӀузурги цӀунейилан абула нилъеда. Цинги нилъее къваригӀун буго гьелеб устарас малъараб жо малъухъе нилъеца гьабунани, цинги нилъер гӀуж гӀадада холаро киданиги. Нилъеда абула, рабитӀа абулеб заманалъ гуреги, ТӀубараб къоялъго рабитӀаялда вукӀайилавула чиясда. ТӀубараб къоялъго. Гьединго хӀузур ракӀалда, Аллагь ракӀалда кквейиланги малъула нилъеда цо гьагъа вукъуф гьабизе бихьизар 5 минут гуреб тӀубараб къоялъ. Гъо 5 минуталъ вирд хӀисабалда гьабизе бугеб жо гуро гъоб. Гъоб буго нилъее тренировка хӀисабалда ругьун гьаризе кьураб жо буго гъоб. Амма хӀузурги, цинги гьеб рабитӀаги гьеб тӀубараб къоялъ гьабизе кколеб жо буго, бихьизабураб жо буго гьеб. ТӀад гьабун гьечӀо, амма элъие гьелде нилъ рачине бугеб жо буго гъох. ЦохӀо 5 минуталъ вукъуфалда вугилан абун эбги дуниялалъул магӀишат яшавалъул ургъалида рукӀун нилъ гъо рабитӀаялда вукъуфалда ругонигих. Гъовалда берал рекъан 5 минут байил абураб жо гуро гъоб. Гъоб буго тренировка, цинги тӀубараб къоялъ нилъ Аллагьасде руссун, Аллагь ракӀалда нилъеда вукӀине, нилъ ругьун гьаризе кьураб жо буго гъох. Цинги Аллагьас нилъее тавфикъ-къуват кьеги, цинги гьел тӀарикъаталъул устарзаби разияб къагӀидаялъ хьвадизе.